Абон та нанайы бафӕндыд амбӕлын йӕ чиныгкӕсджытимӕ ӕмӕ та сын хъуамӕ радзура ног аргъау. Нӕ абоны аргъау хуыйны Рувас ӕмӕ Хуыргарк. Ӕххормаг рувас хуыргарчы ӕрыхуыдта бӕласы цонгыл бадгӕ ӕмӕ йӕ иу ахӕм ӕнцой нал уагъта. Бахӕлӕрттӕ уӕм, зӕгъгӕ. Махӕй цӕй хӕлӕрттӕ ис, рувас? Ды иудадзыг зӕххыл цӕрыс, ӕз та мӕ цард фылдӕр бӕласы къалиутыл ӕрвитын, дзуапп ын лӕвӕрдта хуыргарк. Ницы кӕны, ды дӕр фылдӕр хизгӕ зӕххыл кӕныс. Йемӕ-иу кӕрӕдзийӕн нӕ хабӕрттӕ акӕндзыстӕм, цуаны дӕр-иу иумӕ ауайдзыстӕм нӕ тасыд рувас. Тӕрсгӕ дӕр дӕ кӕнын, мӕ хъустыл ӕрцыди, ды маргъы фыд бирӕ уарзыс, зӕгъгӕ, загъта та йын хуыргарк. Оххай, хуыргарк, цытӕ дзурыс? Ӕз дзидза рагӕй дӕр куы нал хӕрын, тӕргайхуызӕй йӕм скаст рувас. Иуахӕмы та хуыргарк тулдзы къалиуыл бадт, рувас та йӕм хӕрдмӕ дзуры: Цӕй, мӕ хӕлар, мӕ цуры-иу цъус абад, дысон цы диссӕгтӕ федтон, уыдон дын радзурон. Нӕ, рувас, нӕ дыл ӕууӕндын, знон дын дӕ былтыл бумбулитӕ федтон. Уыдаид, уыдаид, мӕ зынаргъ хуыргарк, мӕ лӕппынтӕн сӕ лыстӕнӕн хастон. Ох, хуыссӕг мӕ рцахста, йӕ ком аивӕзта хин сырд. Рувас ӕрхуыссыд ӕмӕ уайтагъд афынӕй ома. Хуыргарк иу тулдзы къалиу ракодта ӕмӕ йӕ рувасы цурмӕ ӕрӕппӕрста. Сырд фӕтӕррӕст ласта ӕмӕ къалиумӕ уыциу лӕбурд фӕкодта хуыргаркӕн хъалӕй. Хе-хе-хе, цы бирӕ мӕ уарзыс, куыд тынг мыл бацин кодтай, йӕ хъӕлӕсыдзаг ныххудти хуыргарк. Хорз байрай, мӕ хӕлар, зӕгъгӕ, атахт маргъ ӕмӕ хъӕды кӕмдӕр фӕаууон. Рувас дӕр йӕ къӕдзилӕй мӕрзгӕ йӕ фӕдтӕ афардӕг дарддӕр мӕстӕй мӕлгӕ.